dak akor, kau dak akor. Nah, uji Fuad tu kan di lagu yang dak lo viral tu. Bang. Oi. Kenapa? Oi. Ada yang nak kuobrol ke serius dengan kamu ni, Bang? Jadi, At, kagek minat. Aku tu ado proyek kan. Proyek apa lagi, Bang? Proyek ini kau jago makam. Eh? Serem, Bang. Aku penakut, Bang. Wah, tenang bae kau, duit besar. Eh? Aku ni nak resign di sini, Bang. Ui, At, ngapo kau resign, At? Pokoknya aku nak resign, Bang, dari PT Preman Berjaya ni kita ni, Bang. Ngapo tiba-tiba tu? Aku pengen lepas dari zona nyaman, Bang. Orang di luar pacak buka usaha, kayo-kayo aku ni, Bang. Hidup ni realistis bae, At. Aku tu lah sudah bertahun-tahun nyobo cak itu, At. Dak pacak. Inilah keahlian kito, At. Kau pikir-pikir lagi, At. Apa yang dak cak cubo, Bang, selain mati ni, Bang? Kalau kayo, Bang, pacak makan Pondok Tinju, Bang. Makan yang lemak-lemak, Bang. Pempek ado, sarapan pagi ado. Makan berat jugo ado, Bang. Nasi-nasi ado, lemak-lemak galo sana. Kalau cuma nak makan di Pondok Tinju, At, ya sudah, nah. Kau nak bejajan, kau njuk duit kau. Aku siapo lagi nak kuandalke, At? Dak kau ni. Nak resign pokoknyo, Bang. Nah, sekarang aku minta pesangon dengan kamu, Bang. Pesangon? Iya. Nah, dah. Semoga Bang pacak ngelola PT Preman Berjaya gitu ni, Bang. Nah, 10.000. 10.000 lah. Pesangon kau. Jadilah untuk main motivator aku, Bang. Iya. Sukses, At, eh? Iya, Bang. Oh, Pak, tolong, Pak. Lapar, Pak. 3 hari belum makan, Pak. Nah, laku kesian, Pak. Ah, dah. Oh, tolong. Oi. Eh, ado santri goib. Oh, tenanan. Eh, Fuad. Sudah keluar dari zona nyaman, At. Sudah, Bos. Udah sukses ya sekarang? Sukses. Makin banyak nih duitnya. At, At, lagu katuk dari kemarin, At, kau, At. Nah, sian aku sama kau. Eh, sosok. Ah, kurang, kurang, kurang. Sosok. Semoga sukses, Kisanak. Eh?